はい、おはようございます。はい、おはようございます。はい、おはよう。いいかな？よし、良いでしょう。良いでしょう。良いと思います。はい。始めます。早速始めます。もう、チャープチャップいきます。チャープチャップ。よし。どれだ？どれがいい？はて。もう順番に行こう。悩まずに順番に行きましょうかね。ピクニックでもいいけど、昨日料理やったからピクニックにしようかな。いやー、ホテルにしよう。ホテルだ。今日はホテルです。Over. 今日のテーマはホテルです。Over. The 10th of March. The 10th of March. The 10th of March. 10th of March. 3月10日。Oh, this hotel is open from September to March. Oh, this hotel is open from September to March. Oh, このホテルは、3月、September?9 月から3月？3月って言ったことは、涼しい季節だけってことか。まで空いてます。I want to go skiing next year. I want to go skiing next year. I want to go skiing next year. 来年は、スキーに行きたい。はい。愛は二つで。It's already the 10th of August. It's already the 10th of August. はっきり喋る。はっきり。はっきり喋ります。はい。Would you like a room for two or three people?そういえば、画質自動にしているけれども、画質ってちゃんと固定した方がいいんでしょうか？わかりません。648がソースらしいです。意味がわかりません。はい。Would you like a room for two or three people? Would you like... Would you like なんだって？ Would you like a room for two or three people? Would you like a room for two or three people?Would you like a room for two or three people? Would you like... Like... Would you like a room for two or three people? Like... Would you like... What did you say? I didn't understand it at all.Would you like a room for four or three people? って聞こえたんだけど、聞こえたんだけど、違うと思うんだよね。Would you like a room for two or three people? Would you like...Would you like a room for two or three people? Would you like a room for two or three people? Four. Oh, 全然わからん。Would you like a room for two or three people? Four.Four, two, three people. 違うかな? Would you like a room for two or three people? Four, two. わかんないな。Would you like a room for two or three people? Two or か。Two or. Three people, two.Two or
一部屋に、二人か三人、一部屋は二三人、Would you like? Would you like a room for two or three people? Would you like a room? Would you like a room for two or three people? 訳せない。二人部屋か三人部屋はいかがでしょうか？あ、そっか、どうですか？おすすめしてるのね、おすすめ。Would you like, そっか、ホテルね、ホテル。二人部屋か三人、三人部屋ってなんだろう？三人部屋ってあんのかな？あんま聞かないけど。Would you like a room for two or three people?三人部屋って用意しないよね。一人部屋、二人部屋、四人部屋、大部屋って感じじゃん。三人部屋。The 10th of August at 8 p.m. The 10th of August at 8 p.m. 8月10日の午後8時。8月、待て。8月。10日の午後8時。みんなに早口言葉かなんかかに。We go skiing every year. We go skiing every year. おい。次行きましょう。はい。It's snowing. I want to go skiing.It's snowing. I want to go skiing. はい。雪が降ってる。スキーに行きたい。雪が、あれ、雪が、待ちなさい。雪が降ってる。スキーに行きたい。いいじゃない。行きたい。From the 6th of August to the 10th of August. From the 6th of August to the 10th of August. そうか。6から10ね。That store is open from 8 a.m. to 6 p.m.That store is open from 8 a.m. to 6 p.m. ということで、その店は、その店は、8時から午前、8時オープンって結構早いな。から午後6時まで入ってます。アイテムじゃない、アイテマス。長いね、結構。ひなた、ひなた、アンドトム。is じゃない、go to, go to ski, go ski, いいね。スキーに行きます、go to ski.おや？の、ノベンバー。ノベンバー。これだっけ？毎年、複数形だっけ？スキーに行きます。go skiing every November. A room for four people, please. A room for four. A room for four people, please. 四人部屋をお願いします。四人部屋を一つお願いします。I need a room for three people.I need a room for three people. 三人部屋が必要です。
が必要です。その店は That store is open. That store is open at 8 a.m. to 6 p.m. 違うの？From だ。Two rooms for two people. Oh, 頭の働きが良くないかこれ。二人部屋を二つ。Yes. はい。That hotel is open.On November. 11月は営業してます。いい、そうだよね、いいんだよね。そんな気はしたよ。そんな気はしたんだよ。大丈夫だよ。言い訳じゃないよ、そんな気はしてました。オンだったら毎年だもん。毎年だもん。わかってる。Go skiing. Every November.あ、人の名前間違っちゃった。なんていうこと。The store is open, open from 8 a.m. to 6 p.m.なんでもうなんで TH つけたもうやだ。Who is open? In November. おんなじ問題いっぱい出してくるよね。何回も出してくるよね。何回も間違えてるから。That store is open from 8 p.m.8 a.m. を書きゃいいんだよ。to 6 p.m. を書いたらいいんだよ。数字で書けばいいんだよ。うん。そうそう。数字で書いてたらいいんだよ。数字なんてね。Sorry, I only speak Japanese. はい。Sorry, I only speak Japanese.ごめんね。私は英語しか喋れません。残念ながら。My brother and my sister don't understand English. My brother and my sister don't understand English. 私の兄と妹、姉や。は、英語がわかりません。Can I check in here? Can I check in here? ここで払いますか？じゃあ、ここで確認できますか？ここで確認してもらえますか？もう、確認できますか？ここで確認できますか？あ、じゃあチェックインじゃん。Can I check in? インと読み飛ばしてました。インを読み飛ばしてました。インでチェックインって書いてあった。Hinata, you still need to check in. Let's go to the lobby.Hinata, you still need to check in. Let's go to the lobby. Hinata, you still need to check in. Let's go to the lobby. ホテルの話でした。
My lawyer only speaks Japanese. My lawyer only speaks Japanese. 弁護士。弁護士は私の弁護士。私の弁護士だよな。弁護士もらってるんだよね。は、日本語しか話せません。My cat only speaks French. 困ったね。My speaks, my cat? My cat only speaks French. My cat 喋るんか。My cat only speaks 複数フレンチ。どんな鳴き声かな？うん。フランスの猫。フランス語を話す猫。ニャフンって感じ？ニャフンって感じかな。This lobby is very pretty. This lobby is very pretty. このロビーはとても綺麗だ。ロビーはとても綺麗です。There's only one restroom in this hotel. There's only one restroom in this hotel. それは少ないと思います。少ないと思います。ヘッドセットが大きいです。There's a restroom in this lobby. はい、there is a... There's a restroom in this lobby. There is a...Restroom.、There's a restroom in this lobby. あれね。There, しかも there is, there is a restroom in this hotel. There's a restroom in this lobby. Restroom. There's a restroom in this lobby. Restroom. There's a restroom in this lobby. There is a restroom in this.There's a restroom in this lobby. ロビーだった。ホテルじゃロビー。ロビーに一つしかないのはおかしくはないな。Can I check in at 3 o'clock? Can I check in at 3 o'clock? 3時にチェックインできますか？ 3 時にチェックインできますか？お昼ならできると思います。My cat. フランス語を話せる猫を飼っています。My cat only speaks. Yeah, ピーちゃんこれ。Only speaks. フレンチ。宅急便が来ました。何件かあるのでちょっとお待ちくださいって言われちゃった。Sorry, we don't understand. Sorry, we don't understand. ごめんね、わかんない。ごめんなさい。ちょっとわかりません。わかりません。いや、いいと思うんです。Sorry, すみませんじゃなくていいと思います。ごめんなさいでいいと思います。なんだよ。いいだろうが。Sorry だよ、Sorry。すみませんじゃなくていいじゃん。ごめんなさいでいいじゃん。なんでだよ。納得がいかん。これは納得がいきませんよ、私。いらっしゃいませ。これは納得いきません、私。Sorry、ごめんなさい、ダメって。で、これはもう、デュオリンゴが悪いと思う。まあ、報告すんぞ？まあ、いっか。ねえ。私がいつチェックインできますか？ When can I check in?There's a hotel near the airport.
There's a hotel near the airport. はい。空港の近くにホテルがあります。空港の近くにホテルがあります。そりゃありますよ。いっぱいありますよ。大体あるでしょ、どこ行っても。I don't know. あ、わかりません。どうしよう。I don't understand. って書いてほしいんだろう。言ってください。Yes, say again. いいかな。これでいい？ダメ？ Say that again. That ないとダメ？いやー、通じると思うよ。That なくても。ざっとなくても通じると思うけど、いや。そう、もうざっと入れろって言うならもう入れるよ。しょうがないよ。Oh no, there's only a shower in this bathroom. しょうがないな、デュオリンゴはもう。デュオリンゴなんだからもう。ローカル言語使ってるよ、デュオリンゴさん。Oh no, there's only a shower in this bathroom. Oh no. No. It's...ああ、only once. Oh no, there's only a shower in this bathroom. So it's, there is only... Oh no, there's only a shower in this bathroom. Only the shower. There is only shower in this bathroom. で、聞こえたんだ。聞こえたんだ。脳内変換されてるかもしれないけど。Oh no, there's only a shower in this bathroom. Oh no, there's only a shower in this bathroom. Only a shower. Oh no, there's only a shower in this bathroom. あ、郵便屋さん、お家に着きました。ちょっとまた外します。受け取ってきます。はい。届いたのは本でした。ああ、ちなみに私が買った本ではありません。よし。次だ。Can I check in here? Hey, can I check in here? ここでチェックインできますか。どこで聞いてるんだろうね。ロビーだったらそりゃできるよって言われるけど。思うんだけど。Sorry, we don't understand. ごめんなさいでいいって。Sorry, we don't understand. ごめんなさい。ダメか？ごめん。じゃあごめんなさいやめてごめんにしてみるよ。私たちにはわかりません。これでどうだ？わかりませんでよかったら。いや余計なことそのやめな。わかりませんだけにしよう。さっきわかりませんだったから。ごめんなさいダメだったからごめんにするよ。ダメかよ。すみませんじゃないとダメなの？どうしてもダメ？総理だよ、総理。総理、ほらごめんなさいって書いてある、ほら。ほらごめんなさい書いてんで自分で言ってんじゃん。申し訳ありません。あ、申し訳ありませんにし。自分で言ってるよ。ねえ、I don't know. I don't understand.
Let's please. はい。これじゃダメかな？これダメかな？これダメかな？Say that again. これダメかな？怒られるかな、これ。怒られそうね。怒られそうね。Please ダメかな？やってみようかな、次。次来たら、やってみようかな。Sorry, we don't understand. Sorry, 申し訳ありません。はい、申し訳ありません。すみませんって書かないよ、私。納得いかないから。申し訳ありません。わかりません。存じ上げません。あ、すみません。わかりません。わかりません。わかりませんね。存じ上げませんって書こうとして。申し訳ありません。存じ上げませんって言ったら、どっちがダメかわかんなくなっちゃうね。やっぱダメなの？申し訳ありません。あなた自分で言ってるからね、申し訳ありませんって。ね。デュオリンゴ自分で言ってるからね、申し訳ありませんってね。納得がいかん。納得がいきませんよ、これ。ねえ、多分みんな納得いかないと思うよ、これ。これは、さすがに、報告するか。私の答えも正解のはずでは、これだろう。いけ。はーい。報告しちゃったよ。自分でごめんも、ごめんなさいも、ごめんも、申し訳ありませんも、総理だよって言ってんだから、正解のはずじゃん。はい、報告。Sorry, we don't understand. はい、報告。ごめんなさい。ごめん。わからない。ごめん、わからない。はい。はい、報告。私の答えも正解のはずでは、はい、いきます、はい。はい、これも OK のはずです。私は OK だと思ってますよ。うん、そうそう。フォーマル。フォーマルだけど。うん、フォーマルだけど、日本語で言えばフォーマルだけど。丁寧な言い方。でも、英語だと全部そういい。うん、ごめんなさい、すいません。申し訳ございません。謝っています。全部そう無理。私の答えは合っているはずだ。だって自分でそう訳してんだから、ルールもさね。はい。Sorry, we don't understand. はい、すいませんなんでしょ？あ、すみませんにしてみる？すみませんにしてみる？わかりません。すみません、ダメかな？すいませんとすみませんって一緒だよ。なんでこれはいいの？これはいいのか？不思議だね。不思議ですね。はい。よしよし。すいません、OK。Oh no! Yes. Where is my key? すいません、OK。I'm sorry.OK。すいません、OK ですよ。ごめんなさいも OK です。申し訳ございません。It's very formal. とても丁寧な言い方。申し訳ございません。Oh no, where is my key? Please やりたいな、PLZ 使いたいな、使ってみたいな。Neat. 使ってみたいな。Neat. Neat. Neat. Why is there an orange in this elevator? Why is there an orange?In this elevator?
わかりませんよ。私もわかりませんね。エレベーターにオレンジがある意味がわかりません、私。Pain. 私もわかりません。不思議なことを言い出します。Pain. Pain. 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 We are drinking coffee in the lobby. We are drinking coffee in the lobby. はい。ロビーでコーヒーを飲んでます。I am eating lunch now. Sorry. I am eating lunch now. Sorry. また sorry だよ、もう。I am って言ったね。I am ね。I'm じゃなくて I am ね。あれ ?I am だね。eating lunch now. Sorry. I am eating lunch now. Sorry. I'm はね、ダメなんです、これ。listening, listening, 聞こえた通りに書いてくださいって書いてある。I am eating lunch now. Sorry. これ、I am って言ってるから、I am って書かないと NG なんですよ。Not OK なんですよ、これ。Not OK. It's OK. I am って言っている。I am eating lunch now. Sorry. I'm ってやってみる?間違えるよ。意味は同じだけど、リスニング的にはこれ間違ってるなーって。言われちゃうから、やってみるよ。なんで?嘘だよ。嘘だろ。聞こえた通りにって言ったら、前は間違ってた。I am ほら、I am って言ってる。lunch now. なんでだ?前にこう書いたときダメだって怒ったのに、リューリンゴ。多分みんな報告したんだろうね。納得がいかない。私は前回、前にこれやったときは、間違いですって。ダメだって言われました。I am eating lunch now. Sorry. なぜなら、I am って発音してるから。ダメだって言われたんですけど。いつの間にか OK になってますね。不思議ですね。びっくりだよ。驚きですよ。トライしてよかったですね。びっくりした。進化してますね。答えが変わる。正解が変わる。デュオリンゴは、正解がどんどん変わっていく。不思議です。エレベーターに向かい、レッツゴーで、向かいましょう。向かいましょう。行きましょうじゃダメかね。エレベーター。レーター。いいよね。向かいましょうで行きましょうでいいよね。Where is Marie staying tonight? Where is Marie? Marie じゃねえ、マリーって言った? Where is Marie staying tonight? もう人の名前は難しいね。Where is Marie staying tonight? マリーさんは今夜どこに泊まるんですか?マリーは、あ、おばあちゃんだね、これ。マリーは、今夜は、どこに泊まるんですか?泊まるんだいって言ってもいいかな。マリーは、今夜どこに泊まるんですか?おばあちゃん、泊まるんだいって聞いてみる。これいけるかな?ですか?じゃなくて。泊まるんだい。これさすがに何か泊まるの?これはいけると思うんだ。泊まるの?どこに泊まるの?これはいけるはず。でもおばあちゃんだから。おばあちゃんが使えそうな言葉だ。マリーは今夜どこに泊まるんだい?ダメですか?ああ、泊まっていますか ?staying。staying か。泊まってるんですか?か。そっかそっか、そもそも。
リングを忘れてるのか。しまった。挑戦するところが違う。Excuse me. すみません、これ、sorry ってかけて。sorry でいいって ?sorry、sorry って呼びかけないよね。sorry 呼びかけないよね、これ、sorry って。sorry でもいけんのかな。ね。Where is the elevator?ソーリー、いけんのかな ?excuse me だよね。excuse me だと思うんだけど。いや、一箇所でいいでしょ、聞くのね。My doctor is also staying at that hotel. My doctor is also staying at this hotel.はい、私の医者は、私の医者は、お医者さんは、お医者さんは、お医者さんもか。そのホテルに泊まっています。私のお医者さんもそのホテルに泊まっています。私はどこに泊まっているんですか? We are eating muffins in the lobby.We are eating muffins in the lobby. 私たちはいるかな?ロビーでマフィンを食べています。私たちはつけるべきかつけなくてもいいのか、つけないでおいてみる。なくてもよかった。そう、excuse me ね、excuse me, sorry にしてみよう。sorry, はい。we need, two keys. 鍵が2個必要です。1個しか渡されなかったんだ。Excuse me, where are the elevators? Excuse me, where are the elevators? すいません。すいません。伸ばしてみる。エレベーターはどこですか?すいません。はい。伸ばしてみる。いける。いけたー。No, I am staying at that expensive hotel. No, I am staying at that expensive hotel. え? No, I am staying at that expensive hotel. え? No から始まる。何聞かれたんだ?I am staying, at expensive hotel. だよね。No, I am staying at that expensive hotel. That expensive hotel. No, I am staying at that expensive hotel.No, で、高いホテルに泊まっているってどういうことだ?何言われた?どうせ安いホテルに泊まっているでしょって言われたんだよね、きっと。そんなことないよ。No, そんなことないよ。高いホテルに泊まっているんだよ。言い返して反論している。この人は反論している、きっと。We are eating dinner in our room now. We are eating dinner in our room now. Dinner, 夕食を食べている。今部屋で。全部抜いていいかな?私関係全部抜いていいかな?
今、部屋で夕食を食べてます。ここはね、これね。めっちゃ短くなるっしょ。ほーら、短くなるっしょ。ねえ。Excuse me, we need two keys. Excuse me, we need two keys. ごめん。ごめん、ごめん、ダメか。Excuse me, すいません。すいません。すいません。鍵二つ。鍵二つ。必要。片言だな、これ。鍵。これ、鍵は二つ必要です。これを抜いてみたいなぁ。この接続詞。抜くチャレンジ行ってみようかなぁ。すいません、鍵二つ必要です。ダメかぁ。ダメか。多分鍵は二つ必要ですならOKだと思うの。We are staying at a pretty hotel. いや、今こそ連続で来てほしかった。We are staying at a pretty hotel. 綺麗なホテルに泊まっています。綺麗なホテルに泊まっています。Where is Marie staying tonight? マリーは今夜、どこに泊まってるんだい？マリーは今夜、どこに泊まってるん、泊まってるの？Excuse me, we need two keys. 来た来た。すいません。すいません。鍵は、二つ。必要です。ですを抜きたい衝動に駆られてしまう。鍵は二つ必要。やめとこう。違うの？すみません。私たちは鍵が二個必要です。鍵は二つ必要です。ダメか？いや、いいはずよ、いいはずよ。すみません。すみません。これ別にいいと思うんだよね。うわ、なんか省略しすぎてどこが間違ってるかわかんないな。二つ？鍵は？わとがか？私たちをつけないとダメだった。Excuse me, we need two keys. 鍵は二つ必要ですって。私たちはかなぁ。すいません、鍵は二つ必要。いや、これは正解にしてくれ。クレームだ、クレーム。クレーム入れとこう。よし。Excuse me, we need two keys. 私たちかな、これ。すいません。鍵は、二つ必要です。これが、私たちは、鍵。鍵は二つ必要です。私たちは、鍵は二つ必要です。これ切るかな？これか？いや、日本語としておかしいけど、確かに。ここかな？鍵が二つ必要ですかな？ Excuse me, we need two keys. すみません。まさかこれ、ここがすみませんってことはないよね。うん。か。鍵が二つ必要ですにしてみよう。ダメなの？二つがダメ？すいません。すいませんじゃないでしょ。さすがにこれじゃないでしょ。Excuse me. え、さすがにこれじゃないよね。これだったら泣くよ。待って。いや、正解のはずだ。私は自信がある。
We need two keys. すみませんだったらどうしよう。すみませんだったらどうしよう。鍵や鍵が二つ必要です。そうだよね。私たちは鍵が二個。どこだよ。もう一回、もう一回来て、もう一回来てほしい。もう一回、もう一回、もう一回お願いします。Excuse me. We need two keys. すみませんでしょ。すみませんでしょ。すみません。私たちは、鍵が、二つ、必要です。二つがダメ？まさか、まさか、まさかなんだけど。すごいまさかなんだけど。すみません、私たちは鍵が、すみません、私たちは、鍵が二つ必要です。二つだったらもう、ほんと嫌だよ。嫌だよ、もう。鍵が二つ必要。これ？え、じゃあどこ？どこだった？ガーですか？やっぱりガーなんですか？やっぱガーなのかな？これを輪にしたからダメだっつってる。デュアリンゴジャパニーズは難しいですね。パパじゃないんだよ。パパじゃないんですよ。Yes, my mom and I are watching football in the hotel bar now. Yes, my mom and I are watching football in the hotel bar now. すごいねって言われちゃった。すごいねって。ホテルのバーでアメフトを見ています。なかなか。え、これ普通？ <Play. S 1> 普通なの？普通なのかね？ <Play. S 1> ホテルのバーでアメフトを見るって普通なんかね？ Tom and I are watching a funny movie now. Tom and I are watching a funny movie now. 面白い映画を見てる。どんな映画かね？どんなのアニメかな？ダークション映画とか、ホラーとか、<Meet. S 1> いろいろあるけど。<Meet. S 1> なんだろう、これ何？ペンキ？緑。グリーン。ちょっと待って。ペンキかと思ったよ、ペンキか。One plant, four plants. One plant, four plants. もうちょっと一つ。なんだプランツ。プランツ。植物じゃないの？植物。一つ、なんかおかしいの？なんのことか。植物。四つ。わかんない、わかんない。これわかんないな。観葉植物ってこと？My grandma is tired. She's sleeping in her room. My grandma, is tired. She's sleeping in her room. My grandma is tired. She's sleeping in her room. In her room.I like ってなんだ？アートじゃないよね。アートじゃないね。ピクチャーでいいのか？ん？ってなんだ？ってなんだ？ピクチャーでいいの？待って。他にあるでしょ？他に。ペインティングか。ドローイング、ペインティング、ドローイング。Look!
That bird is green. Look, look, that bird is green. 緑の鳥。いるじゃん。お茶さんじゃん。見て。お茶さんのインコちゃんじゃん。インコちゃんじゃない。インコ。シェインコじゃない。その通りは、緑色です。Are there a lot of plants in your hotel room? Are there a lot of plants in your hotel room? はい、そう。あなたのホテルの部屋。あなたのホテルの部屋には、お部屋にはでもいいか。たくさん植物がありますか？ Marie and I are watching anime in the taxi. Marie and I are watching anime in the taxi. マリーと私はタクシーでアニメを見ています。どうやって？ Why is there a picture of an orange in my room?Why is there a picture of an orange in my room? Of orange, orange. In my room. いやでもこれはエレベーターじゃないから大丈夫。おかしくない。Why is there a picture of an orange in my room? Why is there a picture of orange in my room? 誰かがいつの間にか飾ってたね。Why is there a picture of an orange in my room? いつの間にか、あん。なんで？別にあんいらなくない？いるんか？いるのか？いるか？なんで私の部屋にオレンジの絵があるんですか？でもね、私の部屋にはって言って、私の部屋にはって言ってね。自分でもわからない。なんで私はこんな絵を買ってしまったんだって感じ？自分で自分がわからない。自問自答してますね。はい。I like those pictures. I like those pictures. あ、でも、pictures っていいのか。ここのお題の絵は、picture で合ってた。デュオリンゴ的には、picture で合ってた。それらの絵が好きだ。絵が好きだ。それらのって言わない。日本人それらのなんて言わない。え、その音楽はうるさいです。That music is too loud. Loud? Too loud でいいかな。え、待てよ。この日本語おかしいぞ。その音楽はうるさすぎます。姉が寝ています。うるさいのに寝てるってこと？My sister. Big ってつけたから、big. Big sister is sleeping. こんなにうるさいのに寝てるなのか、寝てるから静かにしてようなのか。あ、loud 間違ってた。オーダー。あ、big. big って言いながら big って書いてる。ダメじゃん。タイプ。タイプだよ。Excuse me, there are 30 plants in my room. Excuse me, there are 30 plants in my room. どんなんだ、森か？すいません。あ、ごめん。これこそごめんなさいじゃない。すいません。すいませんなの。そうそう、面白い文章いっぱい持ってきます。デュオリンゴさんは面白い文章をいっぱい持ってきます。笑かしに来ますね、笑かし。
まあ、私の部屋に、私の部屋に、30個の植物ってなんだ？30個の植物？何？完全に森とか庭とかそういうレベル。あります。なんでですか？すいません。私の部屋に30個の植物があります。早くどっか持って行ってください。っていう心の声が聞こえてくる。うん。マリー。Why? Is there your green dress in my room?うん、まあそこで着替えたんじゃないだろうか。いないのをいいことに。マーリーさん、どうしてあなたの緑色のドレスが私の部屋にあるのですか？マーリー、why is there your green dress in my room? うん、それはね。あなたがいなかったから部屋使わせてもらったの。そこでお着替えしたんですってマーリーさんはきっと言ってます。何ですか？何が違うんですか？ Why is your green dress? 何？ Is there じゃないの？どうして？あれ？ちょっと待って。Why is there? Is your green dress in my room? あれ？ちょっと待てよ。ちょっと待てよ。これ本当に合ってる？ There いらないの？ There いらないの？これ。あれこれ、いらないのこれ。わかんない。あってもいいよね、これ。あってもいいよね、ゼア。ゼアがあっても間違いはないよね、多分。いらない。いらないか。こう。でも、How is your green dress でしょ？ In my room。そう、Your green dress is in my room。ああ。意味は一緒だよね。うん。意味は一緒だと思うんだ。主語が違うのか。いや、これぐらい許してくれてもいいんだけどな。まあいいや。まあ、いらないってことで、ぜひいらないってことで。OK でーす。うん。いいよね。間違ってないよね。意味一緒よね。なんだろう。たまにこういう厳しいこと言ってくるの。たまにこういう厳しいこと言ってくるのね。これでも別に問題ないと思うんだけど。文法的に合ってると思うのよ。うん。ねえ。Yes, ありがとうございます。Fast checking. Thank you. ねえ。これ、デュオリンゴがね、たまに厳しくなります。私の答えも正解のはずでは、ちょっと確認してください。He's sleeping outside. はい。He's sleeping outside. なくてもいいと思うんだけど。アム嫌いです。アムは嫌いですって報告していいかな。彼は、外で寝ています。なんでですか？締め出されましたか？ Why is there a picture of an orange in my room? ほら、why is there って言ってるじゃん。ね。is there って言ってるじゃん。
Why is there a picture of an orange in my room? Why is there a picture of an orange in my room? Why is there, 言うとるやん。Why is there a picture of an orange in my room? A picture of an orange in my room, でしょ? Why is there a picture of an orange in my room? ほら、is there, 言うとるやん。Why is there a picture of an orange in my room? うん。どうして私の部屋にオレンジの絵があるのですか?ね。Is there 言うとるからね。Why is there 言ってんだから、さっきの why is there でも OK のはずだ。はい。Yes. ん? So fast. So fast. 早いですか? Why is there a picture of an orange in my room? Why is there a picture of an orange in my room? ね。で、亀さんモードにすると遅すぎて、さらに意味がわからなくなったりします。でも、単語の数はわかりません。単語の数はね。マーリーさん。はい。だからこれね。さっきのがイズゼアいけるんだったらさ。これもイズゼアいけるはずなの。でもダメだっつって言うの。No address。さあ、ちょっと出て。You're going more as to in my room.Mary was, why is your grandma's in my room?、うん、きっと、マリーさんはあなたの部屋で着替えたんでしょう。はい。はい。ちょっと、デュオリンゴへのダメ出しが多いですね、今回は。不思議です。Can I go swimming? Can I go swimming? Swimming? こうやって学習していってるのか? Grow. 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 Grew. 違う、grow. Grow. Grew. Grow. はい。うん。このすみませんはどっちだ ?excuse me か ?sorry でいいと思うけど。this wall is dirty. dirty. swing. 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 this pool is dirty. 嫌だな。そんなプール入りたくないぞ。oh, it's dirty. they're dirty.This pool is dirty. This pool is dirty. 嫌だよね。入りたくないよね、これ。何これ?何の絵に見えますか?私にはわかりません。何の絵でしょうか、これは。はい、壁らしいです、これ。ウォー。壁ってわかんない、この絵見てもね。壁?これコンセントかな?うん。コンセント刺すとこかな?ええ。Why are there two doors in my room? Why are there two doors in my room? なんで二つもドアがあるの?二つの部屋につながっているからです。なんで、どうして、なんで、私の部屋には、二つドアがあるの? まあ一つはトイレじゃないですか? お風呂とか。Where is the door? はい。伸ばしてみたい。ドアはどこですか?入っては見たけれども、
出口がわからない。はい、伸ばしても OK でした。はい。いいですね。なんだよ、これ窓かな？窓だった。よかった、よかった。ウィンドウ。Cool. There are four pools in that hotel. Cool. There are four pools in this hotel. めちゃめちゃ大きいホテルだね、これ。すごい。すごいわー。すごいわー。あのホテルには、には、四つプールがある。がある。すごい。クール、やっぱ、クールすごいって訳すの、料理も。Cool. そうなんだ。Cool. すごいですね。かっこいい。ああ、へえ、そうですか。まあ、そうね。クール。あのホテルには4つプールがある。すごいな。めちゃめちゃ大きいな。そんなに使う人いるの？いるんですか？ It's too cold.I don't want to go swimming. よし。It's too cold. I don't want to go swimming. 寒すぎる。風邪ひいちゃいます。風邪ひいちゃいます。だけど、この人多分これは言い訳にすぎないね、きっと。It's too cold. 寒すぎる。本当は泳ぎに行きたくないが、本音だ。これ後付けの理由だ、きっと。この人泳ぎたくないんだ、そもそも。寒いっていう理由つけてるだけね、きっとね。Excuse me, this wall is dirty. 私の感想です。はい。想像です。Excuse me, hey, excuse me. This wall is dirty. すいません、すいません。ちょっと、怒ってる。この壁、汚い。この壁汚い。わお、抜きたい、抜いてみたい。これ、この壁汚い。って言ってみたいんだけど。言ってみるか。言ってみますか。すみません。怒ってるよね、この人。怒ってるよね。ちょっと。絶対ダメだよね、これね。ここまで崩しちゃうとさすがにダメ出しされるよね。でも、やってみる。ちょっと、この壁汚い。うん。まあ、そうだろうね。さすがにこれを覚えろとは言えない。言うけど、日本人言うけど。何、プール？プール。日本人は言いますけど、そういう言い方しちゃいますけど。Hurry, I want to go swimming. 早く、泳ぎに行きたい。急いで。泳ぎに行きたい。行きたい。There are four windows in my room.おい。There are four windows in my room. Yeah. やっぱり接続詞。There's only one window in my room. 接続詞抜くのはハードルが高いですね。接続詞を抜くのは厳しいですね。There's only one window in my room. はい。私の部屋には、部屋には、一つしか窓がありません。大きい窓ならいいんじゃないでしょうか。Why? Is there?違う。Are there
two doors in my room. どうして私の部屋にはドアが2つあるんですか？ Excuse me, this wall is dirty. これね、ちょっとがダメかな。すみません。すみません。壁がないです。ここの壁は汚いです。この壁は汚いです。輪を抜きたい。抜いてみたい。私はこれを抜いてみたい。接続詞を抜いてみたい。ダメですか。ダメか。しょうがないね。しょうがないね、これはもう。Excuse me, this wall is dirty. すみません。はい、この壁は汚いです。はい。接続詞はやっぱり抜いちゃダメだね。日本人は抜きがちですが。そうね。あ、この人日本語わかるわと思って適当に喋ったら混乱させてしまうということですよ。はい、今日ホテルのテーマ終わりました。ちょうど1時間。過ぎたね、過ぎたぐらいかな。はい。あと、ここの探検は、ここ一番、デュオリンゴが日本語を理解しようとしているところです。あと二つ。ピクニックとオフィスがまだレベル3になってないので、明日、明後日かな。はい、ここやってきます。はい。で、今日はここまでにいたします。See you tomorrow. See you next time. はい。今日はここで終了いたします。お疲れ様でした。